Ego twongeye kubaha ikaze muri bino vyigwa vy'icongereza mugiye kuzoza murigana na Teacher Pascal. Azoza abigisha cyane cyane ibijyanye n'icongereza cyo kuvuga ku bantu bifuza kuvuga icongereza. Aje kugira ngo atubere inyishu icongereza cyo kuvuga cihuta mu mwanya muto. Nkaba ndabaha ikaze rero muzoze murakurikirana ku mwanya uko ivyigwa azogenda arabishirako, uko ivyigwa tuzogenda turabishirako muzoze murakurikirana ku mwanya. Ntimubagire gukora kuri subscribe no kuri notification ku buryo icigwa cyose kigiyeko mushobore kuza murakibona. Icigwa cy'uno munsi turahera kuri present simple tense. Present simple tense mu Kirundi ni bijya twiga tuvuga ngo ni umwanya wa kubu. Umwanya wa kubu, ariko rero hari agatandukaniro gatoya mu Congereza no mu Kirundi. Mu Kirundi bavuze umwanya wa kubu kesha abantu bashobora ko ari ibintu biba ubunyene. Ngira nuko ikintu twakivukiyemo nduheza ngo tucagure, ariko muri present simple tense yo mu Congereza haniniya ni umwanya dukoresha iyo tugomba kuvuga ukuri muri rusange. Ibintu bisanzwe bihari, ibintu abantu basanzwe bakora, nk'ubu nk'akarero uvuze ngo ndarya amateke. Uvuze ndarya amateke ntibisigura ko ndayariye, bisigura ko nsanzwe ndayarya. Iyo mvugo rero ndayivugira muri present simple tense canke muri simple present tense. Hanyuma irigira kabiri bashaka gukoresha uwo mwanya ugomba kuvuga intango y'igikorwa, ugomba kwereka abantu ko utangwa gukora igikorwa. Bashaka kuvuga ngo ndagiye ni ukuvuga ngomba ntangure kugenda. Ndari ni ukuvuga ngo mbanje. Iyo ni intango y'igikorwa. Two n'utuntu tubiri. Aka gatatu ushobora gukoresha uyu mwanya wa present simple tense ni gihe uri kuravuga akamenyero, ibintu usanzwe umenyereye gukora. Ntubashaka kutubwira ibintu ukora buri munsi ku munsi, ugomba kubitubwiriza gukoresha uyu mwanya bita simple present tense. Simple present tense niwo mwanya ukoresha ukatubwira mzuka saa 11 ncasenga, ncaniyoga, ncanja ivyo mu gatondo, ncanja gutegera bisi, ncanja ku kazi, ncanja ku ishure, nkagira ukuntu ivyo byose ucubivuga muri present simple tense. Icya kane urashobora gukoresha present simple tense iyo uri kuravuga programme, ibintu biri kuri programme, yaba ari programme yo muri kazoza, ni ukuvuga niko ibintu biba bisanzwe bimeze. Ukoresha present simple tense. Nk'urashaka kutubwira ati samedi umupira utangura saa 9, dimanche imisa itangura saa 10. Umva iyo ni programme. Ntabwo ucubishira muri kazoza ngo nuko ngo dimanche n'umunsi tari dimanche, oya, uvugira muri present simple tense. Ivyo ni ibintu bine muteza kumenya iyo mugomba gukoresha present simple tense. Ntabatebeje ntarandiriye, tubone ikintu bita subject pronouns. Pronouns ndakivuze mu Kirundi ni ibintu twita insigarira zina. Hama kano kantu ka subject kashobora kuza mu bintu vyitwa muvugwa donko kavuga ni insigarira zina. Bavuze insigarira zina vyumvikana ko iryo zina ritaza kugaruka, niho baca bavuga insigarira zina. Rero tuntu tujambo tugomba tubone hano munsi dusigarira amazina y'abantu bakora igikorwa mu giungane. Ni ukuvuga ba rukozi mu Kirundi bashaka bita ko bakora igikorwa citwa rukozi. Tujambo twitwa rukozi. Ni insigarira zina. Muvugwa zivuga iki? Zivuga abantu bakora igikorwa. Ni ukuvuga iryo zina ntirigaruka. Nk'ubu mu Kirundi mvuze ngo ndaje, umva navuze ngo Pascal aranje. Umva hari akajambo ko mu Kirundi rukozi tuca dukoresha mu Kirundi kitwa ne. Niko kace gasigarira umuntu ariko arivuga. Ingo umva navuze izina rya mugabo uzi Kirundi ushamba ko nakuvuze. Nitwa tujambo rero tugomba twige mu Congereza dusigarira amazina y'abantu bakora igikorwa mu giungane. Subject pronouns. Hama turabona ngo aha basoma singular. Apana singular, no, singular. Subiramo singular. Hama aha turabona plural. Singular ni iki? Plural ni iki? Singular ni bijya bita singulier mu Gifaransa, ni kuvuga rudende. Muri rudende ni kuvuga bari ikintu kimwe kitarengwa. Iyo bavuze rudende ni kuvuga ikintu kimwe kitarengwa. Bavuze plural ni kuvuga ni ibintu kuva kuri bibiri kuduga. Bwinshi butangurira kuva kuri bibiri kuduga. Singular ni rudende, plural ni bwinshi ni kuvuga ibintu bibiri.
rero turaza kubona akajambo gasigarira umuntu umwe n'akajambo gasigarira abantu babiri batatu bane kuduga. Ntarandiriye muri singular subject pronouns twabonye ko ari insigarira zina muvugwa. Muri singular rero turafise utujambo dusigarira abantu bakora igikorwa mu rurimi rwose. Iyo tugomba kuvuga indimburo y'ururimi rwose, ukuntu abantu bakora ibikorwa twumvamwo abantu batatu bonyene ntibarenga. Habaho abantu batatu muri ururimi rwose mu ndimburo yabo. Abo bantu batatu n'abahe? Hariho umuntu wa mbere, hariho uwa kabiri, hakaba n'uwa gatatu. Umuntu wa mbere ninde? Umuntu wa mbere ni umuntu avuga ivyo akora wenyene. Donc igihe uriko uravuga ibintu ukora, ibintu bikuraba, igihe uri uvugwa ko wewe nyene ukaba uriko uravuga ibintu ukora, uba uri umuntu wa mbere muri iryo ryungane uriko uravuga. Muri ivyo bintu uriko uravuga tugushira mu muntu wa mbere, mu mugwi w'umuntu wa mbere. Umuntu wa kabiri ni umuntu bariko barabwira. Niko ndakubwira ibintu ukora, ibintu vy'iwawe, ibintu uzokora, ibintu wakoze, uba uri umuntu agira kabiri. Umuntu agira gatatu ninde? Umuntu agira gatatu ni umuntu bariko baravuga, turiko turakuvuga naho uba uhari, naho uri kumwe n'umuntu hama tukamuvuga ko ni ukuvuga ibintu ariko ndavuga sije ndabikora, si wowe ubikora, ahubwo bikora canke bikorwa n'uwo muntu ndiko ndakubaza canke turiko turavugana. Uwo muntu rero ashobora kuba ahari canke atahari. Igikuru nuko tuba tumuzi kugira dukoreshe insigarira zina yiwe. Tumuzi bisigura ko si rya mbere tuba tumubonye, tuba dusanzwe tumuzi. Ikintu kica gikurikira n'igiki, twa tujambo rero tubone izo nsigarira zina tuzibone. Hariho insigarira zina ya mbere. Isigarira jewe ndiko ndavuga umuntu wa mbere ni I. Mu Congereza bani kudome I bagasoma I. I rero ni N. Insigarira zina mu Kirundi ni N, ariko ngaha mu kwandika nanditse jewe kugira ngo abantu bace babibona n'ingo jewe I. Akaniko kajambo ntangura kuvuga imisi yose igihe ngomba kuvuga ibintu nkora, ibintu nzokora, ibintu nakoze. I aho nivuze. Ushobora kutuvuga jewe ngiriki I nda nk'akarero kubera ntaramenya irivuga kugenda, ndashobora kuca niteza nkavuga ngo I nashashira ko kugenda muga kunca ndayikora ko no mu Kirundi bazi kuvuga ngo ndagenda mbagenda. Ncamvuga I genda. Ninamenya verbe taza ko n'amaverbe haje makiya nanditse tuza turashirako kugira bigende neza. Mugabo I uyikoresha ugomba kuvuga ibintu ukora wowe nyene. I ndaryama, I ryama. Umva ni ibintu bibiri nagomba kuvuga jewe ndaryama, kuryama sindakizi, navuze I nayimenye kuryama. Umva mfise rimwe kuri abiri, urumva ko mfise inusu. Ntimuze muratinya rero Icongereza, umuntu agenda arakivuga buke uko ugenda urakimenya. Nturindira ngo ubimenyere rimwe hama uca ubivuga. Oya, ugenda uravuga pore ivyo ugeze ko ukagenda urabivuga, ukatangura nyine ugenda urabivuga. Uno musi nyene mugende muvuga I ryame, ndaryama, ndajya, ayijya, ibintu nk'ivyo mugasiza kwenda tubimenye ngene tubivuga neza. So umuntu agira kabiri, ni wewe ubwigwa. Wewe ndiko ndakubwira ni you acashira ko ugenda, ibintu nk'ivyo. Umuntu agira gatatu ni turiko turavuga umuhungu. Ari umuhungu tukoresha akajambo hi araje, hiza, higenda, aragiye. Umukobwa dukoresha she. Nuvuga mu Kirundi nanditse ngo uwe apana wewe. Wewe umuhungu hi, wewe umukobwa she, iti coco ikintu turiko turakivuga. Hama muri byinshi I mba ndumwe turi benshi ncankoresha wi. Aho kuvuga ngo ndaje ayiza cyamvuga wiza. Aho kuvuga ndagiye ayigenda ndavuga turagiye weekend. Sawa. Hama you ntihinduka, uri umwe dukoresha you, muri benshi tugakoresha you nyene. Ari umuhungu umwe tuvuga he, ari benshi bacaba they. Ari umukobwa umwe dukoresha she, ari abakobwa benshi babiri batatu kuduga dukoresha they. Ari ikintu kimwe dukoresha it, ari byinshi tugakoresha they. Turabe rero ngene dushobora gufatanya aya n'ama verbs ni amavuga none avugika. Ama verbs akora iki mu byungane, adufasha iki? Verbs ni kuvuga zitubwira, zitumenyesha ico rukoze babanjeje kubona bakora canke ico barico. Ubu udafise verbe, utazi verbe ntushobora, utazi rivuga ntushobora kuvuga igikorwa umuntu akora. Nk'ubu utazi ibi ndiko ndakora ko ari kwigisha, ntiwovuga ngo Pascal arigisha, ntavyo wovuga uco umunumwe kuko ico gikorwa ntacubuze. Bisaba reko ama verbe tuzokwiga menshi kugira bizo bitworohere kuvuga Icongereza. Nk'ubu verbe ya mbere dufise ni to eat.
To eat bisigura kurya. To eat ni kurya. Hama verb ya kabiri to drink, kunywa. To drink. Verb ya gatatu to sleep, kuryama. Tugiriye ko ugomba kuvuga ngo jewe ndaje, ugomba kwivugira ko ujya twamenye ko akajambo kavuga wewe ni I. Akajambo kavuga wewe ni I. Niko akajambo kavuga wewe. Ucufate kano kajambo kazane ino kuri to eat. I hama ikintu cyukora kuri verb to eat ucufate ino to uyikure. Uyikuye ko hacasigara eat. Aho rero mu kibanza cha eat ni ucushira I ukacuvuga ngo I eat. Ukabuvuze ngaho ngo ndajya. Ivyo rero kibigira kwano ma verbe yose mubona ngaha. Acabikora kuri zino verbe zose mubona ngaha. Ucugendera ko rakora zino to eat rero ni kujya ntavuga ndajya, nkuye ko to hacasigara eat cyavuga jewe ndajya I eat. Abaze ko mvuga ibintu njya ibiharage bavyita mu Cyongereza beans. Cyamvuga ndajya ibiharage I eat beans. Alright, umuceri ni rice. Ndajya umuceri I eat rice. Hama tukabanya kajambo gasigura wewe ndiko ndakuvuga wewe uzikora umuntu agira kabiri twakise you. Ncamvuga wewe urajya nipako ninye ntura ko tu nsheshiraho you. Wewe ncamvuga urajya you, wewe mugenzi wanje you mubwire mugenzi wangu urajya utangura kuri you. Hama verb to eat ucukura ko tu washasigara eat nje ucuvuga uti you eat urajya ibiharage you eat beans. Urajya ibiraya you eat potatoes. Ndoko bigenza. To drink ni kunywa, ugomba kuvuga ngo jewe ndanywa nivugira cyangwa wewe wivugira ubanza kuvuga I. Ucuvuga I amukacongera ko kuri to drink ukure ko to ucusigara drink ucuvuga ndanywa I drink. Amazi ni water. I drink water. Ucubandanya rero I drink water. Icyayi ni tea. Jewe ndanywa icyayi I drink tea. Wewe uranywa icyayi wa mugenzi wanje you drink tea. You drink water. Mugire mugenzi wangu uranywa amazi. You drink water. Mugire mugenzi uranywa ifanta soda. You drink soda. Mugabo wewe wivugire uti jewe ndanywa soda ucuza kuri I drink a soda. Okay? I drink a soda. Akutia verb to sleep kujana. Huyo kwa tasigara sleep. Jewe ndaryama I sleep. Wewe uraryama you sleep. Hama tugiye kuri wa muntu agira gatatu he, she na it. Iyo tugomba kumuvuga umuhungu tuvuga he, umukobwa tukavuga she, ikintu tukavuga it. Ikintu rero cyukora kuri verb tugendera ko sese iyo ukoresheje umuhungu cyangwa umukobwa cyangwa ikintu. Nk'umwaka rero kuvuga ngo araryama, ncavuga mu gihe tumuzi araryama ko sinavuga araryama tutamuzi. He sleeps. Araryama. Batamuzi uwo muntu ugomba uvuge ijya mbere banze ukoresha izina ryiwe. Nk'ugomba kuvuga ati Pascal araryama. Pascal sleeps. Pascal arajya. Pascal eats. Ariko ari rya kabiri ugomba kumuvuga ko tuvuga gusa he aranywa, he drinks. Aranywa, he drinks. Nakuvuga jewe ndanywa I drink, wewe uranywa wo mugenzi wanje you drink. Uriya aranywa wa muhungu he drinks. Wa mukobwa aranywa she drinks. Cya gikoko kiranywa ni it drinks. Mu gihe bakizi batakizi tuca tukivuga imbwa ni a dog. Imbwa iranywa ntavuga a dog drinks water. Imbwa iranywa amazi. Sawa. Hama verb bikurikira ni to wake up. Kubyuka. Wake up kubyuka. Wake up kubyuka. Ushuvuga ngo ndabyuka uca wivugira wowe kubyuka I wake up. Nkurako tunatanga gusigarana bikurikira acashira ko I. Wewe uravyuka you wake up. Hama wa muhungu aravyuka he ese twishira kwa kantu kambere akakinyuma ntugashira he wakes up. Umukobwa she wakes up. Ikintu it wakes up. Twebwe turavyuka we wake up. Alright? Twebwe twabonye pari we. Hama mwebwe twabonye kwiciba you nirinduka. Hama bobo ni the. Iyi tena hashira ze cyangwa kaba se. Ariko rero ze ucivugira urimi ruri mumenyi ku the cyangwa the. Ariko ngaha ni they bobo abahungu n'abakobwa n'ibintu biri hano. Okay, tubandanije rero verb kugenda ni to go. Kugenda cyamvuga ndagenda I go murako tu. Wewe uragenda you go. Uragenda muhira ni home. Wewe uragenda muhira you go home. Mugabo wivugira ndagiye muhira uvuga gute? I jewe ucuhera kuri I go home. Ashusha ko verb. Alright.
Kw'ishure, ishure ni school. Ndagiye kw'ishure, I go. Amushishiramo akajambo to. Tuzana kandi ka to kasigura ngo kw'ishure. I go to school. Ahantu hose ugiye ugenda urashirako to, kiretse kuri home uvuga I go home. Ariko ahandi hose ugenda urashirako to. I go to school, I go to market ni soko, I go to hospital, ngiye ku bitaro, hospital, ibintu nk'ivyo. Verbe kuza ni to come ni kuza, to come ni kuza. Cyamvuga ndaje, nkora ko tuje mvuga I come.